What's your love language? Ekegusii. Nikki again na kando yangu niko na msanii hatari sana e, atajitambulisha atuambie yeye ni nani. Okay, mi naitwa Albert J Palma, ukinipenda J Palma mwenye boys wa Kwando. J Palma. Yeah. Kwaje? Niko fiti. You look good. Thank you. Apart from singing ni kitu gani ingine tena unafanya? Okay, can skate. Yeah, that. Do you have a hidden talent? Hidden? No. Hakuna. No, hakuna kitu nimehide. What's your talent? My talent just singing. Singing. Alafu would you prefer performing on stage ama kurecord kwa studio? Both. Both. Yeah. Gani unaweza chagua? Just recording is fine. Recording. Yeah. Alafu in a scenario you are performing, would you choose tripping uanguke ama usahau lyrics? Ah, bera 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 nianguke kuliko nisahau lyrics. Yaani uanguke kwa stage. Eh. Yeah. Aya, alafu uki, uki go back to time, ni advice gani unaweza jipatia as the younger Palma? Hata hata demu akiwa aje hata umpenda aje bado ata cheat. Alafu ni advice gani umei receive kutoka kwa anybody yenye imekusaidia hadi sasa? Advice. Advice, advice, advice. Maybe a dad. Kumbuka aje, aliniambianga aje, kumbuka huku nje watu si wazuri. Remember to focus on your own things. Ya ambao inanisaidia hadi saa hii najihandle mimi mwenyewe. Na ni advice gani unaweza peana kwa mtu yoyote? Advice, nitaambia wasee aje wajue kuwork on their own things, at least wafanye kazi zao before watake za wengine. Yeah. Alafu ni celebrity gani Kenya yeye anakuwa annoy mbaya sana? Kenya. Mzee Steve Simple Boy jo ananikera we. Alafu ukiambiwa uchague kati ya mapenzi na pesa utachagua gani? Eh, sometimes mapenzi iko sawa juu after all inaku make it you are happy. Yeah. Book smart ama street smart? Street smart iko sawa. Tukimalizia nataka unipigie line moja ya favorite song. Hello yeng'ina tete nkwana mona yeng'ina gonde seino una tete ng'enda mona yeng'ina ntaite nkoire seite ng'ina nkworokia obwari babo buya ndoche obogima nobuya nimbateba nyaboke. It's your popping J Palma. Yeah, that's my song ni anchire. So nice. Alafu tukimalizia kabisa, one time ama two time? Ikiwezekana ikuwe half time but